Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun walladzina hum lizzakati fa'ilun walladzina hum li furujihim hafizun illa 'ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان ميقاتا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. الله أكبر. لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء
الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا
ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخواننا الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم ولئن نصروكم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. الله أكبر. سمع الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa la hawla wa la quwata illa billah. Jamaah Masjid Al-Ibrah rahimakumullah. Alhamdulillah kita sudah berada atau sudah memasuki malam, ada yang 26 dan ada yang 27. Alhamdulillah di bulan Ramadan
tahun 1447 Hijriah ini, puasa yang kita jalani hampir mendekati akhir, yakni mendekati ujung finish. Ramadan pasti akan meninggalkan kita. Maka pertanyaan yang menjeganjal dalam benak kita adalah, ketika di akhir Ramadan perjuangan kita telah usai, atau justru sebaliknya, ujian-ujian yang baru yang akan kita hadapi di masa yang akan datang. Jamaah salat tarawih rahimakumullah, kalau kita berkaca pada para salafus saleh atau orang-orang soleh pada zaman dahulu, mereka di akhir-akhir Ramadan bukan merasa bergembira karena Ramadan telah selesai, tetapi mereka justru bersedih. Kenapa? Bersedihnya karena akan berpisahnya dengan bulan Ramadan. Bersedih akan pertanyaan besar, apakah amalia selama Ramadan akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kesedihan semacam ini tentu sangat beralasan, karena dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Saumu li wa ana ajzi bihi." Puasa itu adalah aku, dan aku yang paling berhak untuk menentukan balasan bagi yang menjalaninya. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, keterangan dalam hadis qudsi tadi dipertegas dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kam min shaimin laisa lahu min syami illal ju' wal atas." Betapa banyak orang yang berpuasa namun tidak memperoleh apapun dari puasa yang dijalaninya kecuali lapar dan dahaga. Karena itu, jamaah yang dirahmati oleh Allah, tahukah apa yang kemudian dilakukan oleh para salafus saleh? Ternyata para salafus saleh yang menjadi kuduan kita, panutan kita, mereka berdoa 6 bulan sebelum datangnya bulan Ramadan dan 6 bulan setelah pasca Ramadan. Sebelum datang Ramadan, mereka berdoa agar benar-benar bisa dipertemukan dengan Ramadan yang akan datang. Dan pasca Ramadan, mereka juga berdoa agar mereka diterima semua amalia, ibadah-ibadah amalia selama bulan Ramadan. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bisa kita bayangkan 6 bulan sebelum Ramadan dan 6 bulan setelah Ramadan, hitungannya 1 tahun mereka berdoa tentang Ramadan, padahal melaksanakan ibadah Ramadan diberi kesempatan hanya 1 bulan. Mengapa ini mereka lakukan? Karena mereka yakin dengan satu firman Allah Subhanahu wa taala, "Innama yataqabbalallahu minnal muttaqin." Sesungguhnya Allah hanya menerima amal ibadah dari hamba-hamba yang bertakwa. Maka orang-orang yang bertakwa yakni merupakan golden goal, tujuan utama dari syariatkan ibadah puasa, la'allakum tattaqun. Ingin benar-benar mereka raih dalam menjalani amalia Ramadan. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, oleh karena itu, apa yang perlu kita lakukan di penghujung Ramadan ini, kita harus punya kesiapan mental untuk terus mengisi hari-hari berikutnya setelah Ramadan dengan konsistensi ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Fastaqim kama umirta. Maka istiqomahlah, konsistensilah dalam beribadah sebagaimana engkau diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan juga, ashabul amali indallahi adwamuha. Sesungguhnya amal yang paling dicintai oleh Allah itu adalah yang terus-menerus dilakukan dan berkelanjutan. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan
kita semua termasuk orang-orang yang siap menghadapi ujian pasca Ramadan dengan terus mempertahankan konsistensi ibadah kita, puasa kita yang senantiasa kita lakukan dengan puasa-puasa sunnah di hari selanjutnya. Demikian dengan sholat qiyamul lail kita, tarawih kita, lanjutkan dengan ibadah-ibadah sholat sunnah lainnya, dan bersedekah, berinfak semampu kita tetap kita jalankan meski di luar bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan Allah berkenan menerima ibadah siam kita, menerima amalia Ramadan kita, dan mudah-mudahan kita termasuk kelompok orang-orang yang dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, konsistensi dalam beribadah ini mutlak kita lakukan. Ibadah kita tidak bersifat musiman, hanya di bulan Ramadan saja. Yang terpenting ibadah kita berkelanjutan terus menerus meski di luar bulan Ramadan. Maka jamaah rahimakumullah, mari kita mengakhiri pertemuan kita kali ini, kita bersama-sama bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengabulkan setiap pinta dan doa. Ya Allah, jika Ramadan tahun ini adalah Ramadan terakhir bagi kami, maka jadikanlah ia sebagai saksi atas kesiapan setiap kebaikan, atas setiap amal ibadah yang kami lakukan. Ya Allah, jika Engkau masih memberi kesempatan umur kepada kami untuk jumpa kembali di Ramadan berikutnya, maka pertemukanlah kami dalam keadaan lebih kuat, dalam keadaan lebih taat, dan dalam keadaan lebih sehat, dan dalam keadaan lebih dekat kepadamu. Jangan Engkau jadikanlah kami termasuk orang-orang yang kembali berbuat dosa setelahnya. Terimalah seluruh amal ibadah kami, ampuni dosa-dosa kami. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa takhassu'ana wa tadarru'ana wa tammim taksirana ya Allah ya Rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a faja'alahu tha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sya'allah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'atiz dzikra. Sayadzakkaru man yakhsha wa yatajannabuhal ashqa alladhi yaslan naral kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla. Bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha lafis suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Allahu akbar.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.